Ҫумӑр экспериментлӑ театрта «Хӗрлӗ калпак» юмахӑн премьери иртрӗ. Спектакле ҫӗнӗ меслетпе лартнӑ. Ӑна Ҫӗнӗ Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунне халалланӑ. Тӗрлӗ технологисемпе усӑ курса хӗрача кукамӑшӗ патне мӗнле ҫитнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ каласа парӗ. Ноутбук, смартфон, квадрокоптер. Ку спектакль эпир хӑнӑхнӑ Шарль Перрон «Хӗрлӗ калпак» юмахӗ пек мар. Кунта йӑлтах урӑхла тата хальхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗн. Акӑ хӗрлӗ калпаклӑ хӗрача ҫула тухрӗ, анчах ун тӗлне икӗ хӗр пулаҫҫӗ. Вӗсем вара вӑйӑ тӗнчипе кӑсӑкланса пурӑнаканскерсем. Шӑпах вӗсен хӗрлӗ калпака тӗрӗс ҫул кӑтартса чипер те сывӑ кукамӑшӗ патне ҫитермелле. Юмахӑн йӗрки ҫапла. Унсӑрӑн хӗрсем каялла тӑван киле таврӑнаймӗҫ. Анчах ҫул ҫинче йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Вӗсене те хӗрсем хальхи технологипе усӑ курса ҫӗнтересшӗн. Твой завис, навигатор. Твой завис, навигатор. Йӑлтах йӗркеллӗ пулмалла пек, анчах ҫул кӑтартакан хатӗр ӗҫлеме чарӑнать. Вӗҫсе ҫӳрекен коптерӑн зарячӗ пӗтет. Ҫапла, пӗрлӗхре вӑй текен каларӑшри пек йывӑр лару-тӑруран тухма пӗр-пӗринпе туслӑн, пӗрле ӗҫлесен ҫеҫ пулать. Ку юмахӑн тӗп шухӑшӗ. Побеждает доброта и находчивость, и дружба. Помнить всем об этом нужно. Илемлӗ тумтир, тӗрлӗ-тӗрлӗ декораци, хӑйне евӗрлӗ ҫутӑпа тӗлӗнмелле сассем. Шӑпах ҫак илемлӗ майсем спектакле пахалӑхпа асамлӑх кӳреҫҫӗ. Пирӗн спектаклӗнче нумай ҫын пулса, а нумай ҫын пулнӑ чухне питӗ выляс килет. Вара эпир питӗ кӑмӑллӑ вылярӑмӑр и зрительсене килӗшлӗ пулас. Хатӗрленнӗ нумай, вуланӑ, ташланӑ. Спектакле Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн «Тӑван кӗтес» культура проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Ҫумӑр эксперименталлӑ театр куракансене малашне те ҫӗнӗ меслетпе йӗркеленӗ юмахсемпе савӑнтарӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Спиридонов.